Malawi Brief. Tikupasilani programu ya Kulinji pa Times Radio lero pa 16 March 2026. Tili nayo lero ndiokhudza nkhani yakagulitsidwe ka Marellis Hotel makamaka kazikika pa zimene olankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika kuti iwo akuyitsatira nkhani mwachidwi. Apa iwo anena kuti ineyo musadandaule Malawi nkhani ndi longosole bwinobwino. Ndiye tikufuna tione kuti kodi zimenezi zangolankhula chabe kapena achitepo kanthu. Tikhale ndi alendo angapo pa line pa, tikhale ndi George Chaima amene amathirapo ndemanga pa nkhani za ulamuliro wabwino, tikhale ndi Catherine Maulidi amene ndithu amalankhulira State House tingotero mwachidule, komanso tikhale ndithu ndi Michael Kayatsa anawonso amathirapo ndemanga pa nkhani za ulamuliro wabwino, komanso Wanangwa Chafulumira amene timagwirana ntchito kuno Times atithandizire kuwunikira nkhani zimenezi. Tiyambe ndi alendo athu pa line pa. Tiyambe ndi Dr. George Chaima, mawa bwino, mukundimva? Inetu ndikukumva ni bwino Elvis, ndadzukanso bwino, kainu mwadzuka bwanji kumeneko? Tadzukanso. Akayatsa mulilongomo, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji Elvis kublanta. Tadzuka. Komanso tili ndi Catherine Maulidi amene ndithu ku State House. Kathy, wadzuka bwa? Ndadzuka kainu kublanta. Tadzukanso. Komanso timulandire Wanangwa Chafulumira. Wanangwa, mawa bwino. Mawa bwino. Tiyambe ndiwe Wanangwa, zinthu zimafunika background pang'ono kumene zachipira. Zafika bwanji pameneka anthu akuona iyayi akuyitanidwa anthu ku parliament kuma komiti kukafunsidwa mafunso nkomati kodi nkhani zinambira kuti chinachitika nchani. Amafuna kugulitsa Marellis Hotel ndani, zinadutsa mndondomeko. Tiyambire kumeneko. Mwachidule fa mwina nthawi yatithawa kale yakuti ndi hotel blanda kuno ya Marellis Hotel imene ndi hotel imene anthu ena anachita invest ndi kuyimanga kuti ndi yawo azipanga malonda. Komanso ndi bungwe loyang'ana za pension, ndalama za anthu omwe pa ntchito, makamaka anthu ake amene akugwira ntchito za boma. So panakhazikitsa chiganizo imene inali chaka cha 2017 pamene bungwe limene linakhazikitsidwa bwinobwino, komano gwero lake linayamba kalekale chama 1982. Komano mu 2017 kunasintha malamulo ndi kukhazikitsa bungwe bwinobwino kuti bungwe ili liziyang'anira chithumba chimenechi cha anthu chimene akusonkha ngati kuti amene akudzapuma pa ntchito imene timati pension. Mbali ina amasonkha okha anthu, mbali ina imasonkhako ndi boma. Ndiyeno itakhazikitsa bungwe limeneli linapatsidwa mphamvu ndi malamulo kuti likhoza kumachita malonda. Kaya kutenga ndalama zimene asonkha anthu likhoza kupititsa ndi kukapanga business ina yake ndi cholinga choti ndalama zizichuluka. Ganizo ake ndiloti mwina zikachuluka kwambiri anthu amene akupuma pa ntchito azapindulanso kwambiri fa ndalama ndi za anthu amene makamaka akugwira ntchito za boma. Ndiye pakati pa linapanga chiganizo chopanga malonda. Taonapo sikoyamba linagulagula idza kale timati sigereke kulilongwe ili inali town imene anayigula kuisandusa lifestyle boutique. Udazitako malonda baba zimonetsa kuti anaganizanso zoti tipitenso tikagule chani Marellis fine yake business yo amayigulisa kuti sikupindula. Now nkhani yakula pepa ndi imeneyo because anangopeza kuti chiganizo chogulacho chachitika. Ena anayamba anonso pano kudzidzimuka ndi mtengo umene unaperekedwa kuti apereke ndalama zokwana bwanji. Poyamba zimoneka kuti anthu amenewa ena ndi ena akadaula amene amayang'ana za business amati hotelo imene itu kuti muigule sikuyenera kupitira 47 billion. Ndipo kuti muzapindule patengerapo zakacha zingapo malingana imene anachita kauni anthu osiyanasiyana kuphatikizapo FDH Bank. Komano kunapezeka kuti anthu anazazindikirabe kuti ayi komano chiganizo chimene chinapangidwa ndi chokwana 120 billion kudzera mwa anthu ena kuphatikizapo akatswiri amene amayendesa bungwe limene la pensions fund. Ndiye napeza kuti anthu akudzidzimuka kuti mtengo umene wakula kwambiri pati kuti napano zikuveka ndithu kuti 90 billion inaperekedwa kale.
ndi anthu akuona kuti mtengo umene ukuchoka pa 47 billion imene inali yokweretsetsa mu 2023 nawo ifike lero 2025 pa 128 billion iya mtengo wakwera bwanji ndi kafukufuku amene akuchitika no parliament ndi committee zaimanga teteza ndalama za Malawi kumene ya public accounts ikuyang'ana zimenezo afufuzo chinachitika ndi chani kuti anthu achoka pa 47 billion ena anali amayika pa 30 billion kumene ikafike kuti bungwe limene laganiza zogula malonda amene pa 128 billion komanso pali chiopsezo choti kupindula nayo business imene nkokayikitsa. Chabwino tipite kwa achaima Mutharika alankhulapa kunena kuti Amalawi musakhale ndi nkhawa ine nkhani ndikuyitsatira kuti ndiye kuti nthambi zina za boma ndi mabungwe ena aboma amene akuchitapo akufufuza nkhani imeneyi ndosadalirika ezi. Poyamba nnenekaye kuti wanangwa waperekano chitsogozo pa nkhani imeneyi kungoti mayankhulidwe awanangwa akuyankhula ngati professional journalist chifukwa sakutsindika kuti nkhani iyi ikufufuzidwa kwa tikuganizira kuti pali katangale ndiye nkhani yonena kuti ndiyokhudza Amalawi imene yayitanitsidwa kuti ikakhale ku nyumba ya malamulo itsindike apa kuti mutu wake weniweni ndi katangale amene wachitika pa nkhani yogulitsa Amares Hotel. Ndiyeno tikayang'ana kalata imene alemba president kufuna kuti fotokozera ngati mtundu wa Malawi ineyo naona kuti a president Mutharika ndi munthu ujaonena kuti is not a puppet president. Is not a dummy president. The president amene I think it because of kuvomereza ngati dziko kuti ulendo uno president Mutharika ndi boma lawo abwera in a very serious way kufuna kulumikira Malawi choonadi chifukwa zimene alemba mkalata imeneyi ndi zinthu zimene zonena kuti anazilankhula pamene amalumbiritsidwa pa 4 October zodzudzula kapena zodana ndi katangale kuti aliyense amene apezeke kuti akuchita katangale iwo sadzamuyika kumbuyo kwawo ya ndi apapa uthenga umene ukubwerawo ndifuna kuti ndiyankhe funso limene mwandifunsa ndionena kuti ngakhale president wa dziko lino wazindikira kale kuti pakati pa anthu amene akufufuzidwawa ena anachita zinthu zakatangale ndiponso nkutheka ndithu kuti ngakhale komiti imene ili ku nyumba ya malamulo aliponso ena amene akutumikira anthu ena amene anachita zakatangale ndiye uthenga umene president athu akutipatsa ndionena kuti kaya munachita katangale mu dzina langa kaya munachita katangale mu dzina la boma kaya dzina la chipani kaya boma la chakwera kaya chipani chawo ineyo ngati president wa dziko lino ndifuna kutsimikizirani kunena kuti sindikuberekani kumbuyo kwanga kufuna kukutetezani poononga chuma cha Malawi ndikuona kuti masomphenya amene wawa it's a great vision of a leader chifukwa chonena kuti embrace the interest and the welfare of all Malawians. Ine ndikukhulupirira kuti pamenepa a president adziwa kale kuti kalipo tipite kwa akayiyatsa zinayi zofunikira bwanji kuti Mutharika alembe kalata imeneyi amafunika kuti mpaka atero chifukwa funso ndi lomwe chonena kuti alipo makomiti mabungwe amene amafufuza nkhani ngati zimenezi ngati akuganizira pachitika zakatangale amayenera kuti alankhule ndithu amayenera kuti alembe kalata zima kwambiri Elvis ndipereke moni kwa achaima ndi onse amene tinabo kugama wanangwa ndiena ndimafuna ndiyambe ndikunena kuti Mutharika achita bwino kuti ali imeneyo kuti dziwitsa kuti akuitsatira nkhaniyi komanso kuti aonetsetsa kuti ma institutions onse okhuzidwa agwire ntchito yawo mopanda kulowereredwa political interference munachiti muchizungu koma ndinene apa kuna kuti ngakhale tikuyamikira koma sikuti president zimene yankhulazi ndi zachilendo yayi zachilendo mukang'ana maskando onse amene takhala nawo mbuyomu okhuzana ndi corruption kuyambira Kashgate
ka Maize Gate ka Naki Gate ka COVID Gate ndi mageti ena onse imene tikwadziwawa ndayi zonse ndithu mapresident akhaku yamva choncho Joyce Banda munthawi yakachigedi chanankoso chimodzimodzi munthawi ya apita Mutharika mastandard ayika nthawi chala adankoso chimodzimodzi achakwera nkhani za COVID Gate adankoso chimodzimodzi so sizachilendo kwenikweni komano chimene amalawi akuyembekeza nchonena kuti kodi kafukufuku athera kuti komanso zotsatira zake ndi chani. Malawians are interested to know what will be the next step. Chifukwa makafukufuku parliament akhala kuchitika mbuyomu koma tonsefe tikudziwa kuti nthawi zambiri makafukufuku akamachitika amapereka chidwi choncho koma after that nothing happens. Palibe zotsatira zimene amalawi amaonapo zimene zimakhala izokwesa mkhayi kuti mwina maprocessing ngati awa amangokhala no mwina good for the headlines komano phindu lake lineni silimaoneka so ngakhale kwayamikira president koma chimene amalawi akuyembekeza ndi what next tabwino pamene mira kubwerera mukutuka nkhani mmene zosiyanasiyana komanso zinthu zimene zikuonesa ndithu kuti katangale adachitika ndithu panali abuse of office kulekerera ndi zina panopa ndithu chimene amalawi chimayembekeza nchonena kuti mwina tiyamba kuona ndithu even ma strong statements or even ma decisions akupangidwa kuti mwina akuti zamba nikayi mwayi makayi akuti mwina zamba ni mwayi makayi chifukwa kufuza kuona kuti ndrama za amalawi za pensions kodi zili safe panopa funso labwino tipite kwa Catherine Maulidi, Presidential Press Secretary. Catherine, nkhani ndimene akayatsa ali ndi funso limenenso mene amalawi ambiri ali nalo mitima mwawo kunena kuti atsogoleri aku Malawi amapanga ma statement ngati amalemba kata ngati izi amalankhula motere mapeto pake tsogolo la nkhani ngati izi silimaoneka chichitike ndi chani mapeto pake Mutharika ndosiyana bwanji ndi atsogoleri ena onse. Catherine. Choyamba ndifotokoze kuti kuloleza kuti kafukufuku amene ku parliament achitike ndi chisonyezo choyamba kuti mtsogoleri wa dziko lino Mutharika ali nazo chidi ndithu kuti nthambi zomwe zimachita kafukufuku monga ku parliament azigwira ntchito yawo bwinobwino ataonako ndithu mbuyo mupena ku parliament komweko kumatha kuti kuyamba kafukufuku koma mwina kungodukira panjira mosadziwika bwino akuti kodi chachitika ndi chani kafukufuku osamalizika bwinobwino chachitika ndi chani kuti kafukufuku achitike ku parliament ndi fotokoze chonchi pamafunika ndalama zimenezo zimaperekedwa kuti kafukufuku uja achitike chifukwa tikaona momwe kafukufuku iwo akuchitikira pala aphungu ambiri omwe onse samulilonga achoka ndithu madera osiyanasiyana maconstituencies awo osiyanasiyana amene abwera kumene kuti komiti kumande pamakhala zinthu zambiri zochitika zomwe zimafunika ndalama ndiye kuloleza kuti kafukufuku ameneyi ndi chithunzithunzi choyamba ndithu akusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino ndithu ali ndi chidi komanso sakufuna kulowererapo makapa nthambi zomwe zimachita kafukufuku awalola ku nyumba ya malamulo apaki kuti achite kafukufuku amene ndi chisonyezo ndithu kuti iwo sakufuna kutchingira munthu sakuyikira munthu ina aliyense kumbuyo pa nkhani imeneyi chifukwa zikanakhala choncho mwina kukanakhala kuti kuchita zinthu zina zake kuti mwina kafukufuku amene asachitikire koma alola ndithu kuti kafukufuku amene achitike ndiye chisonyezo choyamba kuti ali nazo chidi chifukwa akutsatira zomwe zikuchitika ku nyumba ya malamulo kutsatira kumene zikusonyeza kuti ali nazo chidi komanso boma lawo lafuna ndithu kuti kafukufuku amene achitike kukamba nkhani yoti pakufunika no action ndi kafukufukuyu monga momwe ndafotokozera kuti alola kuti achitike alola kuti wina aliyense amene akukhudzidwa atitedi kumeneko akayankhe mafunso alola kuti zina zonse zomwe paki ingafune kuchita fika mu statement yawo a president afotokoza kuti iwo akupereka support yonse ku paki alola kuti zonsezo zichitike ndiye tiyeni tidikireni kafukufuku amene achitike anthu akupita kumene kuti aliyense akuonera a president akutsatiranso bwinobwino zomwe zikuchitika kumeneko bwanji tidikire kafukufuku amene achitike chifukwa parliament committee ikachita kafukufuku amalemba ripoti lomwe limakaperekedwanso nyumba ya malamulo ikana kumana sanamalize agwiritsa ntchito nthawi imeneyi 2 weeks imene yomwe anachita break for clusters kuti achite kafukufuku amene ndi ukhulupirira kuti akamaliza zonse akafunsafunsa mafunso anthu onse amene akukhudzidwa pa nkhani imeneyi alembe ripoti likaperekedwa ku nyumba ya malamulo
ripoti limenelo limakaonetsa chifukwa mu ripoti limene mumakhala ma recommendations limakaonetsa kuti anachita chakuti ndani komanso kuti akufuna kuti chichitike chani ngati ma recommendations amene committee yapanga ndiye bwanji ndikuona ngati kukanakhala kwabwino kuti anthu tisiye kafukufuku amene achitike akachitika kafukufuku amene akaonetsa kuti kodi anachita zakuti ndani ma recommendations akachita state mu report mwawo ndiyeno pamenepo tonse tikadzaona kuti wakuti anapere ndikuona ngati zakhala nthawi yabwino iyo tino a president achitepo kanthu chifukwa zidzakhala kuti zaonetsedweratu kuti amene wachita chakuti ndiwakuti komanso mukalata yawo a president anena kuti sayikira wina aliyense kumbuyo sateteza wina aliyense ndikukhulupirira kuti amene apezeke kuti ali mbali yolakwika mukafukufuku ameneyi aona ndithu chomwe chitachitikire pamapeto ake chifukwa afotokoza kuti wina aliyense amene atapezeke olakwa pa nkhani imeneyi a president samuyikira kumbuyo ndizomwe afotokoza ndithu mu statement yawo ndiye mwina tidikire zikhala bwino kuti tidikire ma recommendations tikaona kuti tonse kuti akuti apeza olakwa chifukwa committee zanena ma recommendations ake chabwino kuti pachitike chani akanena chabwino kathe ya president kuti achita chani chabwino kathe libeleso kwa kusichidwa wanangwa pali assurance yanji yokuti Mutharika achite zosiyana ndi atsogoleri onse mbuyomo pakakhala nkhani ngati izi amaka ichikhulupiriro fuso kwambiri koma poyamba ndinene kuti pachichewa pali mawu amene amati ukalumidwa ndi njoka yakuda umaopa chilichonse ngakhale ndi luzi lomwe chimene matanthauza ndi chakuti tikayang'ana mbuyo monga ananenera kaiyatsa makafukufuku achitika mbirimbiri makashigeti wonso kapeti kuti mageti not makashigeti koma mageti wonso umene ndi ambiri ndiye kukhala ndi chikhulupiriro kuti ulendo uno izizi zitiphulira kanthu kovuta kwambiri pakati pa Amalawi chifukwa tili ngati kuti talumidwa ndi njoka yakuda mbuyomu ndi chilichonse chingabwera anthu akukayikira kuda pofunanso kupitiriza pomwepo na malinga ndi mmene alembera akhoza kukhala kuti ndi zimene mwina akuganiza kuti apereka mpata anthu afufuze mapeto ake akutsindika kuti ineyo sindikira kumbuyo munthu komano mwina chimene chikukayikitsa pang'ono chimene mwinanso Amalawi akhoza kuyang'ana kuti akodi apapa ziyenda bwanji ndi chimodzi chake ndi choti malinga ndi mayiko mmene amachitira mayiko anzathu mwina pofika nthawi ino mmene akunena akaiyatsa ena ndi ena amene akuoneka kuti akuchita zibwibwi akakumana ndi akafukufuku mwina inali nthawi yabwino fa anthu ali maudindo wena ake kuti ofunikira kwambiri mu nkhani imeneyi ndiye mukasiya pompo kuti azibwera achita zibwibwi nabwerera nakapitiza mu office mwawo pamakhala mwayi waukulu oti akhoza kusokonezanso mulandu mwina nthawi yabwino inali yomwe ino yongoti sikuti mwalakwa koma tangoyimani pambali zonse zikazayenda bwino muzabwera pa ntchito yanu chachitatu tiyang'ane nonso pano nkhaniso ina imene ikupakisanso mwina jenkha kuona kuti akodi izidi zikhala zosinthika ndibwereranso kuchichewa timati mtsinje kati nkanena kama kathera musiizi chifukwa chani Mutharika wakuoneka kuti ndi osinthika titsindike pano mmene amalankhulira kawiri ngakhale mwinanso zosalemba zopanda script mwina ali pamalo amalankhula ndithu mooneka kuti munthu yakufunitsitsa dziko liatalilamula bwino ulendo uno koma mwina vuto limene linachitika ndi limodzi chifukwa anthu ananenapo kuti sizingakhale mwina pena pake zoona kuti mukalowa mboma kuti ayi apapa tufuna tilamulire bwinobwino koma mukayang'ana anthu ambiri amene anaponyedwa maudindo ambiri mwa iwo akuyankha milandu ali ndi mabero enanso ambiri zokayikitsa na anthu amene ondoganiza kuti ulendo uno tichita nawo mosiyana zimene zonse kodi zikhozokhala zizi amanena anthu ndi izi inosopano pamene ponanga tikufuza iyi igwirizana bwanji ndi amayelesi imene mwayilowetsera anthu ambiri ndi mabero so ndimene matanthauza ndiyakuti kasankhidwe ka anthu maudindo kakanathaonetseratu kuti upereka chikhulupiriro kuti akufunitsitsa kuti tiyende moti sitikunena kuti anthu amene akuganizidwa atagamula ulendo lako komabe mmene amachitira kawiri anthu munthu ngati akuganizidwa tenti musiye kaye akatsukidwa ndi bwalo la milandu lidza kuti
inu palibe vuto pamenepo mwina pamene pakanakhala kuti atinso pano tiyende maudindo akuluakulu komano kungochuluka anthu ngati amenewo ndikuwuzani kuti nthawi zina ndi zimene manena kuti kantsinje kamene anthu amadandaula kakhoza kukhala kuti ndi akaka because anthu ena mwina amene ali maudindo katikatimo si anthu oyenera okhala maudindo amenewo. Tipite kwa Catherine Maulidi tamika wanangu wachita raise point pano Catherine akuti anthu ena amene agwira ntchito ndi Mutharika kuwaganizira milandu yosiyanasiyana kaena anapangidwa kliye kamutuuze koma ambiriwa ali ndi milandu kapena anaganizira nkhani zina zache ndapeza kuti agwira ntchito ndi Mutharika amene akuoneka kuti abwera mosinthika afuna kusintha kayendetsedwe ka dziko lino komanso kuthana ndi nkhani zakatangale. Mutharika mission yawo itheka chifukwa sangachite zonsezo okha afuna atume wina wake. Koma ndimona ngati wanangu apena kumapeto konse waliyankha yekha. Yeah, inuyo yankhani musa kuti inuyo yankhani. Anthu amene sanatchule anthu ake koma ndikhulupirira kuti anthu amene akunena momwe wafotokozeranso mufunso lake akunena kuti si anthu oti apezeka olakwa. Koma nkhani ndionena kuti Kathe tandimvetsera nkhani ndionena kuti munthu ukamaganizira mmene amachitira maiko ena mmamuchita kaye kwamika kaye pambali kuti ayine kupeza mpali nkhani izi ndi izi kapena munakhuzidwa ndi nkhani izi ndi izi ndi milandu isinathe m'mabwalo a milandu bwanji tisakuyikeni kaye pa udindo uliwonse tiyike anthu ena kuti akadzakupangenikilie mudzabwere apa enawo nkhani zawo zomwe sizinathe mpaka pano kwapeza kuti ali m'maudindo. Point ndi imeneyi. Koma malamulo omwewo momwe wafotokozera wanangu malamulo omwewo akunena kuti munthu amakhala kuti wapezeka olakwa pokhapokha poti lomwe limayendetsedwa ndi malamulo linganene choncho lingampeze choncho ndiye ndimanena kuti wanangu funso lakelo kumapetoko linaziyankha lokha chifukwa chonena zoti anthu amene akunenawo ngakhale sanatchule mayina titha kunena kuti ndi anthu osalakwa pokhapokha poti lomwe likuyendetsedwa ndi malamulo litapeza otero. Ndikukhulupirira kuti pali zili zonse zomwe zachitika motero. Chabwino akayatsa nkhani ndionena kuti tsopano inuyo mukuona mwayima pati nkhani inena kuti nkhani itati yafufuzidwa nkupeza kuti ino akanalakwitsa mukuona kuti pachitika action iliyonse. Funso labwino kwambiri komano kuyankha kwake mmene tikuonera ifeyo sikupereka chiyembekezo kwenikweni yayi ngakhale kuti tikuyamikira kuti yayi president ifunza kuti akupereka mastatement tilimbisa mtima kapena cholinga chake kuti tilimbe mtima komabe kutengera kumene tichokera chikhulupiriro palibe kwenikweni kumbali yathu komanso mmene wafotokozera wananga wa mtima manga kwambiri fazeni wafaso ndiyakole kwambiri kuti ma-appointments-iwa amenena kuti azibweretsa chikhulupiriro mwa anthu kuti akhale ndi chikhulupiriro mboma ndi mmene mwasankhira wanthu siri kunena apa kunena kuti munthu woganizidwa ndoto alakwa iya amene mkuganizidwa ndithu pano pali khangati ena ndi enawo atithawa palainipa koma amene anali amaikowetsa mafotokoza nkhani yokhudza anthu amene aganizidwa milandu kuti akuyenera adzigwirabe ntchito kapena amene ayimitsidwe kaye ndiye fundo yawo inali imene tikuyesesa kuti tayikeso palainipa kuti apitirize kufotokoza maganizo awo koma wanangu amwina kupitirira ndiwe mu studio muno trust ya ma public institution mmene imayendera ku Malawi kuno mmene zikuchitikira apa kodi Amalawi angamakhale ndi chikhulupiriro ndi nthambi kapena mabungwe aboma ndi mmene zinthu zimayendera mmene msiku okhawo kwera kuso kumachitika so masikando ena ndi ena kwambiri pali chikhulupiriro pakati pa Malawi ndi mmene mabungwe amene nthambi zimene zimagwira ntchito zake. Titsindike pano kuti ndizosabisa kuti ndi mmene zikuchitikiramo ndi zinthu zoopsa kwambiri kukayendetsedwe ka dziko osakhala kwa anthu okhala tokhafe koma ngakhalenso mtsogoleri chifukwa ineyo ndithu ndi chikhulupiriro kuti mmene alira Mutharika kugwiranso ulendo umene wachiwiriwo akhoza afunitsitsa kuti utsogoleri wawo usayende ngati mmene unayendera pakati pa 2014 ndi 2019 zabwino zinalimo koma nthawi imene zazotsamwitsa zinachuluka zimene zinapangitsa Malawi kuwachotsa pa mpando mu 2020 so
ngati mabungwe aboma kapena ma institution aboma akuoneka kuti anthu akuakayikira tingodziwa kuti ntchito ivutirapo ndi mmene zilimu ndizokayikitsa pamukhoza kuona kuti palibe amene wampezere ukaola kwakaye pakali pano kunkhani yakafukufuku amene akuchitika ku parliament komano kafukufuku anthu akumatsatira chifukwa ali marediyo kaya ma TV ukapita kumaona anthu amene akutulukira kumeneko ndi anthu akuluakulu mwina mkulu wogwirizira mkulu wa bungwe la SCB anapita kumeneko amene manong'onong'o kapena mezi kuonekeza kuti mwina ananena zinthu ayi analumbira malumbiro amene mwina akuoneka kuti ndi zimene amankhula zikusiyana nawo munthu uyu ndi amene akuyenda kuthetsa katangale malayi kuno ndiye zezo anthu akungoganiza mwina ati ziphelezera so ndizitangokhala kuti zimenezo mwina tingoyerekeza ngati zizoona ndi kuti muchikhulupiriro chimene angakhale nacho amalayi pakati pa mabungwe akuluakulu ndi chochepa kuchepanso kwa chikhulupiriro kupangisa kuti ntchito ya Mutharika ikule kwambiri chifukwa Mutharika omokha sangayende tu mabungwe monse sangakhale ku polisi sangakhale ku SCB sangakhale ku khoti sangakhale akuyenera atume anthu nawo udindo wawo kuti uphweke zitengera chikhulupiriro chimene anthu angakhale nacho mu institution iwo komanso anthu amene waayika amene ndi gawo lalikulu kwambiri la mabungwe amenewa komanso atsogoleri awo kuwathandiza Mutharika kuti utsogoleri uwu aumve ndithu osakhaso ovuta mpang'ono pomwe chabwino tipite kwa akayiyatsa tifoni nakhanga tinazaduka pang'ono isiraduke koma inaduka ndithu tibwerere kwa inu mafotokoza nkhani zokhudza tsogolo la action iliyonse pa nkhani imeneyi kunena kuti mukuliona tinali pamenepo ziko kwambiri Elvis chimene mafotokoza ndi chimene chakuti pakufunika ndithu kuti president iwa ationetse osati ndi mawu okha yayi komanso action pakufunika ndithu pakhale chikungapati decisively steps nkhani si nkhani yophweka yayi si nkhani yotepuka ndi nkhani imene ikukhuza ndalama za nkhani za amalawi amene adasonkha kufandi imeneyi mapensioners komanso anthu amene amapereka amene amadulidwa mwezi ndi mwezi ndalama kupita kufandi imeneyi so tisatenge kuti ndi nkhani yophweka yayi ndi nkhani yayikulu kwambiri 128 billion ndi ndalama yayikulu kwambiri pakufunika ndithu kuti paoneke ndithu atsogoleri kuti sakungoyankhula chabe yayi komano zimene kuyankhulazo mwina zikupita kachiyembekezo komanso zisangotsala kungoyankhula yayi komanso kuchita ina ndimanena kuti kumene tichokera zimene zimayankhulidwa ndi zimene zimachitika zimakhala zinthu zosiyana nkhani iyi ndi nkhani ndithu imene yabwera mu nthawi yovuta kwambiri chuma chathu sichikuyenda bwino tili ndi boma la nyuwani limene likuonesa kuti akufuna kuti akoze mavuto a Malawi komabe a Malawi they are still waiting kuti chimene chikhale chosinthika ndi chani. It's one thing to say inenda sinthika koma it's another thing kuonesa kuti munthu chiwasinthika. Sindonenda kuti I'm not trying to undermine the president. The president has said what he has said komano a Malawi tiyembekezera kuti achita zotani ife meti mayembekezera timayembekeza kuti tiona ndithu kujana fokozera mucha anthu ena akakuimbisira ntchito ino tayambani mwayimapa komanso timayembekeza kuti tiona so muna a parallel investigation ichitika ndithu a criminal investigation chifukwa nkhani izi zikukhuzana ndi ndrama kuti pali chiyembekezo pali masafeguards otani panopa kuti anthu amene akusunga thumba limene lili tingathe kuwakhulupirira kuti apitiriza kulisunga bwino kapena sapanga zinthu zina zosokonekera pali ndrama zimene zikudwa kuti zinaperekedwa kale chimene Malawi amayembekeza ntiona kuti ndrama zimenezo zibwerere kuthumba limeneli koma pakati panopa palibe chilichonse chimene mwina chokambidwa kasi akunena kuti mwina dikire investigation inde investigation ipitirire ndipo ikafike kumapeto komano pali machizo ena ndofika kuyamba kwapanga address apa chifanga chilitero chipezeka kuti pamene todikira investigation zinthu zinaso zikuwakika apa komanso kuti anthu amene sonkha ndrama zimenezi anu aka ndramazi kuti akhala ndi chikhulupiriro bwanji ndi anthu amene ali maoffice bearers panopa amene pakati panopa akupitabe maoffice imu akupezekabe ndithu kuti akusunga ndrama zimenezi
chikhulupiriro chikhala bwanji chabwino so chabwino akaiatsa ndikona amene manena kuti pamafunika ndichopana kachitika china chake to safeguard to protect ndalama za amalawi amene amasunga mutumbo limeneyi fandi imeneyi idzipitiriza kumagula zinthu kapena kumayita invest kugwiritsa ntchito ndalama za anthu opuma pa ntchito zili safe ndalama zimenezi azipangabe zimenezi kapena ngati kuti nzolakwika the initial idea inali yolakwika ajayi ndisanayankhe funso limeneli mafuna kuti mundilole ndiyankhulepo pang'ono pa nkhani imene anayankhula Kase Maulidi kunena kuti zimene amafunsa akaiatsa kapena wanangwa kuti kodi bwanji patakhala action kuyankha kwa Kase wanena kuti tidikire ripoti ituluke ine ndimafuna kuti mawu amenewa nditsutsane nawo chifukwa ngati umboni umene taumvera mu nyumba ya malamulo oyambirira wakayikitsa ngakhale mtsogoleri wa dziko lino kuti panachitika zakatangale chimene tizidikiranso ndi chani ndikakumbukira chimene analankhula Inspector General wa polisi Bambo Luhanga pamene anali ndi exclusive interview ndi Brian Banda wa Times wa MBC anapanga imene ndikukhulupirira anapanga imene ndi Times ananena kuti ifeyo apolisi timamanga munthu ikaona kuti umboni wapezeka ndiye tikamapeza umboni woyambirira uja timatha kummanga munthu ndi kumusunga ngakhale somwina ku remand tikufufuza maumboni ena so zimene zikutanthauza kuti ngati anthu aja pa inquiry ija ikuchitika publicly ikuonetsa kuti pali gulu la anthu amene ali okayikitsa ine sindimaona ngati kuti so Kase akhoza kumatiuza kuti ayi tidikireka ye report anthu amenewo akanachita mwina zinthu zimene akunena Bwana Luhanga wamanga wasiyakaye kumaula maumboni aja akufufuzidwadi ngati sangathe kwamanga enawo kunena ngati mmene akunenera akaiatsa ndi wanangwa wayimitsa kaye pa zintchito zosiyana-siyana kapena maudindo osiyana-siyana amene akupanga pakali panopo chifukwa ndikunena izi kunena kuti dziko la Malawi pakali pano ndikuopsa kuopsa kwa dziko lino ndakuti sili kulamuliridwa ndi malamulo dziko lino chikulamula ndi chuma kutanthauza kuti chuma chimene chili ndi mphamvu kwambiri kuposa lamulo ndiye tikaona apapa anthu amene akukhudzidwa ndi ndalama zikulu kotero kuti titakhala kuti tikulekerera kutenga action panopo ndiye kuti ndalama zipitirira kuphwanya lamulo ndi kumatilamulira anthu amenewa sapezekanso ali ndi mulandu iyayi ndimaona ngati kuti nthawi yakwana pamene Malawi tsopano akhoza kumalamuliridwa ndi malamulo osakhala chuma chifukwa chikakhala kuti ndalama ndimene izilamulira dziko lino ndiye kuti tu ambiri tikhala mu mphawi waukulu chifukwa tikhala wopanda mawu so apa ndikati ndiyankhe funso limene mumandifunsa lija kunena kuti kodi ma investments amenewa anali ofunikira ine ndimakhulupirira ndipo azichitika kutsogoloko ine ndimakhulupirira kuti ndalama imayenera kuti izikula ukangotenga ndalama nkungoyisunga opanda phindu ndiye kuti imeneyo imakhala ikuchepa ndiye kutanthauza kunena kuti kutenga ndalama ndikuchita invest pa china chake ndi chinthu chofunikira kwambiri koma zikamachitika zimenezi zikhala kuti zikuchitika mwachilungamo komanso motsatidwa ndi malamulo osakhala za chinyengo zimene tikuziona apa chinyengo ndinene kuti chimene chimachitika ndi anthu akuba chimakotanthauza kuti anthu aja mmutu mwawomu muli umphawi waukulu kwambiri chifukwa munthu amene ali wozindikira bwino wokhuthala bwino ubongo mmutumu sangamakaona nge chuma chimene chikhoza kupindulira anthu ambiri ncholinga choti chipindulire iye ndi abanja ake ndiye I think chikhalidwe chimene tinacho kuno ku Malawi ndi chimene chikulepheretsa dziko lino kupita patsogolo chomalizira ndikhoza kunena kuti nthawi zina utsogoleri ukakhala very weak umaonongetsa zinthu taonapo mbuyomu anthu atsogolera akulankhula iye ayi ndikudziwa bungwera kuti kuli anthu akuba koma amenewa ndi amanga ndikawina chisankho mtsiku lakuti I think that is a kind of weak leadership imene tikufuna kuinena apayo
ndiye pakali pano what I'm trying to say ndionena kuti President Mutharika achita kale demonstrate kunena kuti he is against corruption, akudana ndi ziphuphu ndi katangale. Chifukwa chakuti akudana ndi zimenezozo taona mboyomo akuita issue my executive orders kunali kofunikira kunena kuti as it is mmene zilili pano President atenge appropriate action. We have trusted him as a decisive leader. Takhulupirira ngati mtsogoleri amene akumatha kupanga ziganizo apange chiganizo china chake chimene chikhoza kuthandiza amalawi kukhala ndi chikhulupiriro beyond doubt kunena kuti he is a man who can do what he says and he can say what he does. Bwino yankha yes ndimafuna ndiyankhepo pa zomwe alankhula Chaima. Apolisi nawo ngatakutsatira kafukufuku ameneyi ndipo akuona kuti apo palakwika apo zinthu zili bwanji, imeneyo ndi ntchito yawo. Ine sindilankhulira apolisi koma apolisi ine mwanditana pano kulankhulira mtsogoleri wa dziko lino sindilankhulira ku polisi koma ngati apolisiwo mbali nayo akuona kuti mwinapo zinthu sizili bwino ngati momwe afotokozera kuti IG anafotokoza mu interview yomwe anali nayo ndi Brian Banda kuti pena amangoona momwe zinthu zilili nde amakamumanga munthu ndi kumafufuza bwino zina ndi zinazo zonse pambuyo. Ngati onse apolisi akutsatira kafukufuku amene I think ndi ntchito yawo akuona kuti apo uyo mwina anachita zotere mwina anachita zotere atha kukamanga osati zinthu zimenezo ndizoletsedwa kapena zikuchita kufunika kuti wina wauza apolisi imenenso I think ndi mbali yawo. Apolisi atataona kuti apo zinthu sizikuyenda bwino uyo yakuoneka ngati anachita zakuti I think imeneyo nthambi zomanga anthu ndi ntchito yawo atha kuamanga anthu amenewo. Koma nditsindikenso pano mfundo imene ndinanena kumayambiriro ndinafotokoza za process imene imachitika kuti ngati ku nyumba ya malamulo akamapanga inquiry ndinayifotokoza process imene momwe imachitikira. Komanso ndinafotokoza kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino muchikalata chimene chiti afotokoza kunena kuti akutsatira mwachidi zonse zomwe zikuchitika ku nyumba ya malamulo. Ndikhulupirira kuti akutsatira kumeneko nawonso akuona zomwe zikuchitika. And pakafika ndithuka nthawi kena kake kuti apange action imeneyi ndikhulupirira kuti izonsezo zichitika. Taonako mbuyo muno ndingokamba nkhani yochotsa munthu kuchita fire munthu noti kuchita suspend. Taonako mbuyo muno ndithu pena nkhani sanaoneke bwinobwino kuthamanga kukamuchotsa munthu kena kumazapepesa kuti tinalakwitsa pena ndimaona kuti ngati mtsogoleri wa dziko azikhala ndithu ndi nthawi kuwunikira zinthu momwe zikuyendera bwinobwino asanapange chiganizo azipanga chiganizo atatsatira bwino nkhaniyo ndikuona kuti kodi apapa ndafika pa stage yoti ndipange chiganizo osati kuthamangira kupanga chiganizo. A president atha kupanga chiganizo before that report or after that report. Mafotokoza ndichonena kuti iyi ndi ndondomeko yomwe a president ngakhale mu statement mwawo ayikhulupirira kuti iwo akupereka support yawo yonse kupaki akugwirizana nazo zomwe apaki akuchita. I think that is enough. And kayapanga chiganizo before after that report is presented in parliament ndikuona kuti iwo ayitsatire bwinobwino nkhani momwe afotokozera akaona kuti at some point apange chiganizo ndikukhulupirira ndithu chifukwa president akhala kunena kuti ine sindikira kumbuyo wina lesa amene akupanga sakatangati akanakhala kuti mwina afuna kuti ayikire kumbuyo wina wake pa nkhani imene mwina pano bweza atangokhalanso sibweza atatulutsa statement imeneyi. Ndikukhulupirira ndithu kuti president apangepo kanthu akutsatira zomwe zikuchitikazo monga momwe ife tonse kunja kuno tikutsatira nawonso akuona zinthu zomwe zikuchitikazo. Nde bwanji tapatse mpata umene ukatha kupanga after the report ka before the report. Chikhulupiriro chomwe tonse amene tikulankhula pana Chaima Kaiyatsa chikhulupiriro chomwe tachiyika kuti alankhula za nzeru munkalata imeneyi bwanji tapatseso mpata umene kuti apanga za nzeru pa nthawi yoyenerera. Catherine Maulidi kachitika kapena before zonse kutsiriza. Catherine Maulidi kuchokera ku State House Presidential Press Secretary kuthokoze kwambiri fa chokhala pamenepo kulankhula mwa Mutharika pa nkhani imene kuti zimene alankhula zichitike kapena nthawi ndi imene yachita njiri tikuthokoze kwambiri fa chokhala nafe Catherine Maulidi. Titsirizeso kumbali ya Akaiyatsa nkhani imeneyi inu muyima pati kumapeto kwenikweni. Zikomo kwambiri Elvis. So chimene ndinganena panchito nakuti pakufunika ndithu kuti a president
asango yang'anira yaye tonsefe tikuitsata ngati zona koma tonsefe sise ma president yaye a president ndiwo, which means kuti pali chiyembekezo chachikulu kwa president kuti kodi achita zotani. Chimene amalawi akuyembekeza apa nditsindike ndi nkhani yonena kuti ndalama zibwezedwe komanso ndalama zimene zilipo kale zitetezedwe. Apapa pakufika ndithu pakhale chitsimikizo kuti ndalama za Malawi za pension zili safe even panopa. Ineyo ndimaona ndithu kuti zinakakhala bwino kwachita suspend onse amene akukhuzidwa amene akuoneka ndithu kuti pali mlandu ndithu wokhuzana ndi abuse of office. Osati kwachotsa yayi, that's wakabaza kwachotsa, osati kwachotsa koma kwachita suspend. Nchilunga chakuti pakhale kafukufuku wabwino amene achitike awawa asapezekenso kuti ali mofesimu kusokoneza zina zake. Kuleloko sindikuti kuti ndikulakwa ya ndimene zimachitikira ngakhale maiko akunja, maiko anzathu otukuka kumuchita suspend munthu kuti pachitike investigation. China chino ndimafuna ndinena kuti kafukufukuyo apitirire ndithu ndipo pasapezeke olowerera. Komano chimene chikufunikanso apa pakhale kafukufuku wina, a parallel investigation, a criminal investigation, kuchita ndithu kafukufuku. Chifukwa sindikhulupirira kuti tidikire kuti ateka ayende zafufuza zinazo, sindikhulupirira kuti that will be protecting the interest of anthu amene izizi ndi ndalama zawo. Pamafika ndithu pakhale zimenezozo ndikukhulupirira ndithu kuti president ngati appointing authority ali ndi umphamvu ndithu zoti angathenso kuyimitsa munthu amene wamusankha. Andi chimene Amalawi anga wakondera president simawu amene akuyankhula yayi koma zimene akuchita, and doing that kuti munapanga suspend ena ake amene akukhuzidwa amene akuoneka kuti awawa pali ndithu nkhani yapofika kuifufuza bwino apolisi nkapanga suspend. Ndikupeta Malawi chikhulupiriro chingatha kuchulukira kwambiri komano kuti tingonena kuti ya president akuita brankani akupereka that assurance, ndikupeta that's not enough. Amalawi pano pakufuna action kuti tiziwedi kuti boma ili kuchita zinthu mosiyana ndi Michael Kayatsa takuyamikaniso chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Zikomo kwambiri Kayatsa.